Lahar patimung patiwi twio kwlwgwi thangkha auto malkhung. Watwi wamani jarwi lombaikha kwbangma twima twisa tei twikhor. Obo hai kheno lomjak lama rokbo. Auto malkhung lama twi thangwi tongphuru slip tanma bai lahar patimung patiwi thangkha. Lahar patimung patiwi twio kwlwgwi thangkha auto malkhung. O koktwma kasui phaikha twi wandalni. Auto malkhung chaloknaini mung tabuk sak jora sai mansukya khu. Watwi rogo tabuk malkhung twiwi lamao ongkhorna sudu kirima singsa wngwi tongkha. Buphuru tamo wngwi thano sawi maya kebo. Nokni kaham kwrwng ongkhorwi thangkha hinkhe kaham kwrwng da nogo sokphaino sawi maya kebo. Buphuru tamo wngwi thangno. Obo hai kheno kaham kwrwng nokni ongkhorwi thangjamani, phiyaba lahar patimung patiwi tabuk twio se auto malkhung kwlwkjak. Oh, yang kisa le, yang tu. ওই জায়গা, খুব সুন্দর জায়গা। জলের ইতান বেশি তো। ওই গাড়ি এদিকে লাগিয়ে গেছে। এদিকে দিলে ভালো। হ্যাঁ। Tongma jaga khana nangnai, onek jon khana nangnai. এই, উঠো, উঠো। এ, ধান ঝাড়িচ্ছে, ধান ঝাড়িচ্ছে। কিচ্ছু না। एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.